Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi jumpa bersama kami Klinik Komputer WTC. Kali ini kita kedatangan laptop Asus A442U yang di sini akan kita upgrade RAM-nya ya. Nah, ini Asusnya. Untuk tipe A442U ini apabila mau di upgrade RAM-nya, maka kita harus bongkar bagian ini bagian belakangnya ya. Kita nggak usah bongkar casing semua karena di sini tipe tersebut. Nah, ini kita bongkar. Nah, ini kita buka pelan. Nah, ini ada slot tambahan ya. Untuk A442U ini RAM bawaannya 4 GB dan dia bisa ditambah lagi dengan RAM yang 8 GB untuk maksimalnya. Cuman sehubung kali ini si pemilik minta dia di upgrade 4 GB, maka di sini kita akan update nambah lagi RAM-nya sebesar 4 GB. Jadi RAM yang bawaan mainboard 4 GB ditambah lagi dengan 4 GB bawaan eksternal. Ini masuknya tipenya DDR4 ya, terlihat di sini tipe dan jenisnya. Jadi jangan lupa untuk mainboard laptop Asus A442 menggunakan DDR4. Nah, ini kita untuk pemasangannya. Jadi kita tinggal seperti ini, masukin, terus kita pasang. Oke. Setelah ini bagian 2 sudah terjepit, kita tinggal tutup dan kita buat lagi bagian sini. Nah, kemudian kita tinggal tes. Oke, demikian kali ini tutorial upgrade RAM Asus A442U. Terima kasih.